Pathen in damna phat pha phat hoi eipeh kit uvin, tuni nikho jong tahsa lhagao damna eipeh uva, chukit le ngailut ti bukim lou hon jong lhaseh a first Saturday seh le dinga tahsa lhagao damna eipeh uva, amun tah eimusah u Pa Pathen hijeh in amasapen in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Bible chang mun khat hin sim kit inge kati. Sound anung lang kija hih e tiuve. Hello, kija tam? Bible chang mun khat hin simdoh inge. Ephesi bung 4, chang 4, chang 5, chang 6 na chu hin sim inge kati. Tipum khat ahin, chule lhagao khat ahi. Hiche banga chu nakikou u jong chu, kinepna khat a kikou nahiuve. Pakai khat, tahsan khat, baptize chan khat, chule mi jouse Pa le Pathen khat seh bou ahi. Ama ima jouse chunga ahin, hoima jouse a um ahi, chule lungsung jouse a um ahi. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva din phatthei boh piu hen lang. Tuni kimanchahna ding u program simlhahna hin nei inge kati. Tunia hi jou a in sei bang uva chu ngailut ti bukim lou amaho in taokhomna toh in kop tha diu hin tin, amasapen a hi nampi taona khat in anei ding u cheu phat le chun aban in chal diu hin tin, hichea nampi taona imanna ding sung uva vahchoi la sa ding hin, Pa Mangcha, Nungah Ningcha, amani hin video shooting jong hin bol hon ding hin tin, cheu teng le chun, ti bukim lou ho amaho phat na hi conduct la ding hi Pa Lelen hung hin tin, Bible sim ding, Nungah Thethem, Nungah Mary, Nu Kikim. Vahchoi la sa ding hi Nu Chin, Nungah Nining, Pa Thathang, amahon Pathen vahchoi la sa diu hin tin, chukit le thupi ahile Upa Mangneo hi ding ahi. Chu tunia kimanchahna ding u program chomlam a kahin sim hin tin, ipi le masapen in taona ana nei utin, Pathen koma eima chang kilhang thengna, kipa thuseina tuni chan chan tahsa lhagao damna eipeh uva, eipuihui jal uvin kipa thu ana sei utin, chukit le tuni hi counseling jong ahin, anoi langa tua achelhah jing lai ahin, chu jong kitup keicha achelhah a, Pathen in ajao jouse lhagao va penthahna neisoh kei theina dingin taona nungdal utin, laiya jao ho bou hilou a, inam sung uva tuni chan geiya lhagao va pengthah nailou ho jouse dingin jong, lhagao mangthai ho dingin taona ana nei kit utin, chukit le abana kahin hap be nom chu, nam sepai, Burma a um nam sepai ho, KNA-B ho le TDA ho ding jong taona ahin thum uvin ahin ngaicha uvin na, ama ding taona namang utin, chukit le achaina dinga Moreh le Kol sunga nam polonga eiho tabanga hi lhagao meiti kiloikhom um uvin, amaho jong taona ahin geldoh uvin atin, amaho ding jong taona nakom uhitin, hicho jouse ding chun tun taona namang uhitin, taochaina hi Pastor Thangneo in eihin neipeh diu hinte, tuni bonchauvin taona namang tau hite. Hallelujah. Amen. Tunia jong lhagao mei tijom kit dinga Pakai, adeh a kacha kanaoteu kasopite ho hiche ministry a tibukim lou ho toh, namin jal a tuni kahin tikhomna dinguva jong, Lhagao Theng nangma panpina ngaijin, tuni dan phat tah nampi dinga kathum kataona ho jouseu jong phatthei neibohpeh uva neisubulhitpeh dinguvin Pakai Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Tun program aban ana chal tau hitin, vahchoi la isahpi dingu video shooting jong ahin bol lhon ding ahin, Pa Mangcha ama hung masa intin, aman ahin sah jou jou le nungah Ningcha in ahin jop peipei dingin jong kahin sei e. Tun ama phat ana piu hite. Kipa umin, tunia Pathen vahchoi la sa thei dinga damna hinkho eipeuva hatchungnung Pathen masapen in thangvahna kahin pe e. Loi le paite ho, hiche la a khumdoh theina dinga sponsor eibol kaloi kapaite ho, amahon kihetna uvin tin lungset tah in chilanga hin Pathen vahchoi la sahna hin hung dinkhompiu le Pakai minin temna kahin nei masapen e. Kaloinu jong hung dingdoh intin, chule U Phaphal, Heuphal na, nang jong hung ding inlang. Inge, Bible chang khat sim inge, tunia kala sim toh kituh dinga Bible chang Daniel bung 6 chang 27. Hiche Pathen hin mi ahuhdoh jin, ahuhhing ji e. Melchihna le thil kidang tampi abol jin, van le leiset na kidang atong e. Sakei bahkai ho hatna lah a Daniel huhdoh a jong hiche Pathen hi ahi ati. Athutheng simdoh nau Pathen phatthei boh piu hen. Galmiten sahem lungthim tobang aput uva, nini sunga tha chimit dinga eina got nauva, Pathen tunia Daniel huhdoh pa Pathen chun eihuhdoh ahi jeh a, hiche vahchoi la hi kahin sim ahi. Loite ho, Chochong teni jong hung hon inlang lungset tah in chilanga hin. Nu Chongboi. Hung hon o Chong. thangvah in um hen. Amasapen in hitobang phat pha eipeh Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Amasapen in hitobang phat pha eipeh Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni a kahin sahdoh ding ahile, chulai ahile keima testimony la, U Lem in eiseipeh ahin, ima jouse jong ama in ei sponsor in, hijeh chun hichan geija ngailutna einei, ama chunga jong tuhin tahsa lah uva lha hih jongle achunga kipa thu kahin seijin jongle, chulai muna eingailu a boipi ho, kaloi kapai, ni kagang ka nu le pa, pi le pu te ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Lei chunga mi bang kape, o Kipa umin, Pathen vahchoi la, ngaitah in sahpi upa Mangcha hi, nungah Nengcha, amani chunga kipa thu seiuvin, amani jal in Pa Pathen thangvah neipeuvin ahi. Atua hi tibukim lou, ngailut tibukim lou hon amaho program ahin kilah diu ahitan, cha kahin seinom khat chu, amahon Pathen vahchoi la ahin sa un kilha teng uleh, amaho hi kithopina khamkham u, jong phat le collection in dol khom kit diu ahi, hichun kahin hetsah masat hi intin, ipi le tuin, tibukim lou ho amaho phat nape tau hite. Amasan hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Keiho tuni GMFDI ngailut tibukim lou ho kahung tokhom nau jong tuni hi aget vei chan nau hitan. Hichan gei eihinpui lung um, avel in Pathen thangvah in umhen lang. Tuni kahung kimanchah nadiu chu, alhangpi khat chu kisem ta jongle, aphat hi ken hin tolto ing katin. Amasapen in, nungah Thithem in vahchoi la ahin sah u phat le, Nu Chen chu vahchoi la sangin ana kigong intin. Amani phat hung kichai phat le, aban in ana chal ute. Tun nungah Thithem toh Nu Chen chu hung kilha hon le phante. Nungah Thithem chu Bible sim diu a. Nu Chen chu vahchoi la sa re. Pakai aphai. Phalou sin. Ani ba, Bible jong sim phei jong te. Matthew bung 25 chang 34. Matthew bung 25 chang 34. Chuteng le lengpan, lengpa chu adit lama umte ho jah a chu hung un, apa phatthei boh tang ho, apa phatthei boh tang ho dinga gotsa ikoi gamsung hung lut tauvin. Aban le John bung 1 chang 10. Ama chu vannoi a ahung um in le vannoi hin ama sem ahi. Ahin vannoi in ama ana hepoi. Pathen thu simna ba. Pathen in ba ta ding Pathen boh pe tau hen ne. Nu Chin hung lou ham? Nu He Chin. Ahung lou a le. Ala abana chi ngotin. Tun Nungah Mary le nungah Nining, nangni chu nakiging hon in lang. Tun nungah Mary Bible sim ngen kou tin. Aman ahin sim jou le, nungah Nining vahchoi la sa dingin ana kigo kit hon le chun phante. Pakai thu theng a isei pou hi, keima sim pou nge. Nungah Nining, Tuijong. Akho min kisei lou le het lou dan he. Kipa um in sunpha eipeu Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule lhasam tah hijongleng Pathen vahchoina dinga lamkai hon hitobang phat mun eipe jiuvin amaho jal in jong Pathen kathangvah in, them hijongleng Pathen vahchoina dingin houbung la 260 nilhum nunga chu gam nom lhun ding kagel le ti chun sang kati. Asa thei thei in, in jui u, ipi te ho. Amen. Vahchoi la in sahpi ten, in sahpi nu le Bible in simpi teni chunga kipa thu seiuvin. Tuna banin Bible sim ding Nu Kikim hin tin, aman ahin sim jou le vahchoi la sa ding. Pa Thathang te nupa. Nao chu ban nei chan hung kitol kit tau. Kam lhung na nai. Hinna mantam, phat mantam eipeh a, tuni kho a ahinna thute sim thei dinga eikoi hingjing Pathen kahin thangvah in ahi. Tunia kahin sim ding Bible chu, ni ichoi u hin milim neipa chu kahin sim ding ahin. Jeh chu, keihon milim nei kachoi jeh uva chu na. Amasa a competition a chu milim nei kasim le, kamasanga sim ho a milim neilou ngan ahi jeh a chu, a blind ho hi, audio pa ho, angai u, Bible sese by heart go noi phat na, chunia jong chu kasim a hile kanunga hung ding pa hin, abung achang sele aban ahet ahin na, nunga chun, Kim nang sim chu ipi ham Bible toh kilou ahi e atin na, chea chu kahin sei ahin, milim neipa kahin sim ding ahi. Second Timothy bung 2 chang 1 na pat 13 chan. Athupi, Jesu Christa dia sepai pha. Chang 1. Kachapa, nangma vang Christa Jesu sunga um lungsetnan pansan, hat jingin, thaphan. Chang 2. Ahetuh tamtah a kona kasei in jahsa chengse chu tahsan um mihem ho peson in, chutile amahon midang ho ahil thei diu ahi. Chang 3. Christa Jesu sepai phatah bangin genthei hahsa hi thohgim pin. Chang 4. Sepai koiman apansah pa lungdei bol nom chu hinkho sunga din lunggelnan akisumo ngai poi. Chang 5. Golse bol min jong dan dungjuiya bol lou le koiman jona le lukhuh asang thei poi. Chang 6. Lou bol a pang natong gim mi chun agamga a chan anei masat pen ding ahi. Chang 7. Kasei hi ipi hi nagel to ding ahi. Ajeh chu Pakaiyin hetkhenna napeh ding ahi nai. Chang 8. Kipana thupha kasei phong dungjuiya David guiya peng thina a kona thoudoh Jesu Christa chu geldoh in. Chang 9. Hiche kipana thupha jeh a chu akhang gilou banga thih khauva kihen kahin, ahivangin Pathen thu vang akihen tang deh poi. Chang 10. Hijeh a chu lhenchomte, Christa Jesu sunga kisel, sochatna le tonsot loupina aneidoh theina diuva amaho dinga hichengpi kathohgim ahi. 11. Hiche thu hi tahsan umtah ahi. Ajeh chu ama toh ithi khom ule ama toh ihin khom diu. 12. Ithoh lhum kei ule ama toh lengva ipoh khom diu. Ama iseilep ule aman eiseilep diu. 13. Eiho tahsan bei hijongleu hen, ama tahsan umtah ahi. Ajeh chu ama le ama kiseilep ngai poi. Isimdoh nau thuneipan ichan cheh uva din phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Kipa umin, vahchoi la hin so jouse le Bible chang hin sim ho jouse chunga kipa thu sei uvin. Tun thupi Upa Maneo phat achai chan ama ana pe doh taute. Hallelujah. Amen. Masan tuni silai mana Pakaiyin eiphudoh piu taona mei tihkong dinga hung kalsong khoma Christa jala ka insung mite ho, amasan ka ngailutna salam kahin bol e. Tuni phat mun kachan hi kakipah in, ngailut tibukim lou ho program ahin, tengle nampi taona jong tang theilou ding jeh a chu ani a iche khom diu ahin, pam lheh jengin tuni chan gei hin Pathen in tibukim lou ho tia tahsa a, society a kiloikhomna a min avetnem pen le mihem hinkho a dinga jong akigel se pente danin um jongle Pathen in achung uva ngailutna ana bulha a, chulai muna amaho jal a, chulai muna Pakaiyin a-o a ihung vel thei jiuvin, tunia insung mi tibukim lou ho jal in Pathen ithangvah uvin, ahung thei jong aumin, ahung theilou jong tamtah aumin, amaho jong Pathen in abonchauva chunga phattheiboh hen ti chu iseidoh nom u hihen lang. Thumakai danin ken jong kipa thu chomcha kaseidoh nom umin, koiham khat pa sepai suti hung pulpit sermon apeh asei dan kisei le, Mark bung 5 chang 16, ka sepai pan lai in atin, a Bible chang sim louvin, a sepai pan thu asei e ti bangin, ahung dingdoh jousen keiho neisol uva, Mongbung muna camp a che ho kipa thu sei ding hi tamtah aumin. Khatvei a jong evangelist pun asei hitan, chuchu ingen sei diu ahitan hijongle, themcha khat Pathen thilbol theina ho hi, kipa thu neocha kaga belap nom le, mipi jong ilung mapkai diu neokhat aum jeh a chu kaga seigot thu ahin. Camp chu alolhing e. Pakai Pathen in lhagao vinna atongin, lolhing tah in kahung kile uve ti chu achomkim tah a iga sei u ahin. Ahile, evangelist pa hin seina a, mi tamtah lung opkaina chu, mi phabep khat, khut damlou, khut tunglou, imacha seilou, amaho chu kahin dalha uve ti ahile, nalung opkai dia chu kahin hilchen got ahi. Pasal camp ahin, chate le pate hi kihal khom ahi. Ahile, pastor pa chun altar call abol ji abang le, akihetchen abang le, akihetchen lou abang le, thil tamtah chu khut adapsah ji chu ahi. Koima mu lou a chu. Ahinla, ichate ho, gollhang phabep khat chu, akisei jouse chu, khut jong tunglou, pengthah teng le tunglou, pengthah lou teng le tunglou. Thipbeh a um loi aumin. Ahi chu keiho kakihouvin, ipi hijongle, chate hi pate toh kiloikhomna hi alungthim u jong kihong lou khat tou hintin. Ipi hijongle tia Sunday nia chu kahung kikhen u hin. Sunday ni chun pate ho sese chu pastor pa le evangelist pun aboipin, ken aning langa gollhang ho chu kaboipin. Chua chun chapang kihoulim hin kakihoulimpi in ahile, amaho jong hung kilham uvin, huhhingna thu chu akimop lut in ahile, ima jouse ahechen uvin, huhhingna kisan tauve ti chu iga seidoh nom u hen lang. Chu ilung opkai talou diu. Kala hethem lou ho jong, anungsang peh a, hethem uva thu hin dong jong aumin, tichun pastor ho toh kihouvin, thu ho hi akihilchen. Tuni chan gei hin, Mongbung Christian Church te hi Pathen lhagao vin amapui jing uve ti chu iga phondoh u hen lang. Hiche chu ilung opkaina u kaga sei u hin. Evangelist pu chu kei koma hung lou jeh a chu class um le umlou chu ahei hintin. Hethem u hitin. Chule kakimanchah nau chu anomin, keiho jong ka-ong man pouvin. Ong man louvin Pathen eitou thim theisah hih uvin na. Jan 12 chan geigei chu tia mimal insung vilna ham, keiho guest house a ong a taona kamanpiu. Hichu jan khang kim chan geigei a hi buipi ahi. Keiho jong Pathen jal in kagim uvin, lolhing tah in kahung kile uve. Chu jouse nangho taona jal ahi ti chu kahin phondoh hintin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Tai Pathen in pha sa le last week lang le hin, hoilai houbung khat mun khat a ka un kit mai thei u hi. Hichu ol in gel tu tau hitin, tunin, pungkal khat hung che dih chat tan. Tuni ti bukim lou ho phat kiman dan chu ve leu chun, na thao jong chol mai thei. Ahung kipat doh le, nangho lunggel a chu hilang na hung ji tai va mo, abul lang gei ji nalai. Ahung kihe to phat ho chu phat hi lut e. Hia chu tunia hi phat hi inung he u ngai in tin. Amaho phat a iche u hung ngai ding hin na. Jongle, kikhen phat u chu pung 1 ahi jeh chun, chikah a hi taona jong ni vei beh man ding gong u hitin. Tilkhouna, chate, naote, tahsa ti bukim lou, ngailut ti bukim lou ho ding jong ahin. Eiho jouse a dinga, inam pumpi uva dinga jong, ikitilkhou theina diu, tichun thumun khat kahin simin. Psalm number 118, chang 22. Hiche hi ipansat uva, insung mite ho, bukim lou ho jong lunggil tah in ana gel uva. Achekhom chilai a chekhom ho ahin, tin online a hung pang. Nam pumpi a, chilai mun a, tahsa lhagao va lunggel neitah a panmun hin la jing ho. Tunia hi, hiche thumun hi igel diu hin, lhagao na khang a ina ngai cheh diuvin Pakai minin temna kahin nei je. Psalm number 118, chang 22. Insa hon deimo a pai u song chu, in ning songpi khomdet penin apang tai. Athu isim u Pathen in phatthei boh piu hen lang. Tunia hiche Bible thumun isim u hi New Testament langa jong aumin, mun li mun nga a hin akisei. Ahinla tunia Psalm a kona ipansat nom u, insa hon deimo a apai u song chu, in ning songpi khomdet penin apang tai ti hi koi kiseina hi a, tengla tulai a dinga hiche thu chu iti ilah diu ham ti chu iseidoh nom u ahin. Mi pao a rejection ti chu pampai, imacha lou, ima sim lou, taimo, lah lou ti a min agel a, apai ho. Hitobang ho hi, mihem hinkho a hi ito soh kei diu katahsan in. Nangin jong natoh in, ken jong katoh in, tunia isopi ho, ti bukim lou hon jong, ti bukim lou ahinauva kona, achenkhompi insung mite a kona jong tamtah rejection, pampaina kamcheng thucheng ho ajah diu jong katahsan in. Eiho jong, tahsa lhagao a ilhatkhom nauva dia, tulai a chilai Pakai in o a ivil nauva kona jong, insung mi ipenpi, tengle khosunga ilhatkhompi, houbunga ikiloikhompi, ihoubung mite hon jong nasatah a rejection eibol uva, rejected person alam khat le, min sima teiya anei lou mite chu ihiuvin ahi. Ahinla tunia ikitilkhouna diuva, hiche Bible mun hi ilah diu ahi. Tunin ipi jeh a nang le kei in min hitobang ihin pampai a, o ama hi, hiti hi, khati hi, jong uicha lam khat le, taimo tah a inei tengle ipi jeh a nang le kei in chubanga chu ipohnat ji ham? Ajeh chu ipi ham iti ahile, Pathen hin mihemte hi pei dinga asem ahipon, khat le khat kikidah to a, kipeito dinga jong asem ahipon. Hiche Pathen jong, Pathen in jong tengle, mihem le mihem jong kisangto le kingaito ding le, kihomtho to ding le, kilungset dinga Pathen in eisem u ahi. Hiche mihem chondan chu Pathen sem toh ahung kikal teng ahile, mihem in kithoh jou ji lou ahi. Ahinla tunia hi seidoh nom u hi, hiche mi pao a rejection, min eipampaina ho hi, ajeh apol ana um ji khat ahi, ka insung mite ho. Hiche ajeh apol chu nangin nang le kei hethei teng ahile, hichea chu ipansat teng ahile, hiche rejection, min ipampaina mun, hiche dinmun a kona chu Pathen in aloupina sangtah hi ahin tahlang ji ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Mark bung 12 chang 1 na pat 12 sung chu ivet na ahile, Pakai Jesu Christa amatah in thulem khat asei chu. Aman thulem asei chu ipi ham ti ahile, lengpi lei le alei lhou ho thulem khat asei chu. Ahile hiche thulem aseina chu, Pakai Jesu Christa ama min koi ahi tengle, mabana Jesu Christa chunga thil lhung ding ho chu, seijui ho tengle, adeh a, thempu pipu ho le danthu them hon ahet thei diuva chu thulem asei chu. Ahile thulem chu Bible chu sim leu hen sao intin, achomkim tah a iga lahdoh nom u chu ipi ham tile, hiche thulem a chun pasal khat in lengpi lei abol in, tho phatecha in akaikhum in, lengpi lei chu apo phatecha abol a, aga sodoh tengle, aga chilna ding ijakai mun ho jong phatecha in asemtoh soh kei tai kiti e. Hichun ama hi khol gamla tah che ding ahitah jeh in, aleilhou ho chu angense in, hiche lengpi lei chu phatecha ana vetkol dingin adalha tai ti chu thuliam a um ahi. Ahile, lengpi lei a, lengpi phung kitu ho chu ga tante, aga phat ding ala, aga lotup ding ahi phat in, hiche lengpi neipa chun soh khat asol masai. Ahile, hiche soh khat asol chu, lengpi lei a che phat chun aleilhou hon in alo tauva, amat uva, ana vo uva, khut go kiva ahin nungsol. Hiche sohpa chu reject ana bol u ahi. Anina a, soh nina asol kit in, hichepa jong chu aluchang ahin vouvin, mapun ding le jachat umtah ti chu, atahsa chung thisan kai nemnum le asongkhol apon ijakai jouse chu ahin botalpeh uva, ahin lesol. Jumna sangtah, hiche soh nina pa chun ahin toh e. Athumna pa chu asol kit in, ahile, athumna pa chu amasa teni sangin khoh jo in ahin that tauve, akiti e. Ahile, lengpi lei neipa hin ajona ken, kasohte kasol a, aleilhou ho kangense ho, kalengpi lei a kangense hon chutobanga a-engbol ahile, kachapa sol inge katin, kachapa beh hi keima jal in eihin jabol uvinte ti chun, kinepna anei jin asol tai ti chu thulem a akisei. Ahin akhonna chapa dang khat chu asol in ahin, ajabol khah u le tia asol chu, akile langin thil hi ana lhung kit in, lengpi leilhou ho chun, hichepa hi agoulo ding pa chu ahin, that u hitin, eihon agoulo ute tin, kithulhuhna sangtah in asem uvin, lengpi lei neipa achapa uvin, hon pam lama, lengpi lei pam lama chun alehdoh tauve ti chu thulem kisei. Ahile, Jesun chu ahin anla ansei chu, thudoh ta chu, thempu pipu ho koma chu, achuti ahile, lengpi lei neipa chun ipi bol inte nati uvem ti hi, hiche hi thugil hi, tuni hi igel diu. Jesu Christan thudoh abol hi. Ama hi hung kona aleilhou ho chu asuhmang ding hilou ham? Tengle hiche lengpi lei hiche dang namdangte kipedoh ding hilou ham? Ati a, tuni a Sam a isimdoh chu Jesu Christa ama changtah in ahin sei kit na, insa hon adeimo a pai u song chu in ninga khomdet pen in apang tai, tia lekhabu a kisun chu nahet lou ham? Tia hi ahouset e. Hichea thulem asei hi, lengpi lei ti chu Pathen in namlhana anei Israel mite aseina ahin, alei neipa chu Pathen Jesu Christa chu ahin, aleilhou ho chu Israel lamkaite, thempu pipu ho le hou lamkai ho chu ahin, soh ati ho chu themgao ho ahi. Hichun Pakai Jesu Christa leiya hung pen a, vannoi pumpi huhdoh dinga ahung na a chu, amite ahung penna ding, vannoi chitin namtin in vettona anei ding le, Pathen in namlhana anei Israel te chun, hiche kipana thupha chu alhangsap dinga, lensena lhingset apeh, hiche nam a hung penga, hiche nam mite chun, Pathen chu reject ana bol u ahi. Tunin Pakai in eiho jong, lhagao a kanamlhen mite nahiuve tia ahung phondoh a, inam pumpiu a, ochang tah ahung vil uva, hiche lai muna kibukim lou ho, mi vetnem pen a um ho, amaho jong kigelse ho, society a hung lha thei lou ho, koiman ima gel lou, an neh khompi dinga jong koiman avet thei lou, hitobang genthei hahsatna toh ho, hiche ho chunga ngailutna, evangelist tun ana sunkhum a, hiche ngailutna na kitohna muna, Pakai in ahin vetna, vahneocha khat nanam pumpi uva hin kahin mu e, ti chu. Hiche vahneocha khat chu, tulai a houbung len len tahtah inei ho, building len tahtah inei ho, aching athem inei ho koma hin hiche vahneo chu mudoh ana umpon, ima sima teilou hiche lai muna hi, hiche vahneo chu Pakai in ahin mu a, ahin juilutna tunia, hiche lai muna hi a-o a eihoupiu ahi. Ahin tunin Israel ten, lengpi lei lhoupa, lengpi lei neipa, ata, atin uva, asuhna uva, ajem uva, apeimang tabang uvin tunin, inam pumpi uvin Pakai in a-o a hung vilnau hi, ipei tauvin, ahinla tunin Pathen thilgon chu, nangin pom inlang, pom hih jongle chun, taitom inlang, taitom hih jongle chun, Pathen in atoh dinga aphon chu atoh lhah thotho ding ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa in asei hi, amatah jeng jong, anam mipiten, leiset a anam lhen, Israel miten reject abol hi. Na ding ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa amatah jengin jong hiche teimona le pampeina chu aman jong ana to ahi, ka insung mite ho. Tunia nang le kei in Pakai a-o a hung vil uva ithilto ho hi imacha hi nailou ahi. Kigelsetna kham jong ahipoi kati nom ahi. Ahinla chea chu aman asei chu ipi ham tile, amahon deimo tah a ana pai chu, insa hon deimo a pai u song chu, in dinga khomdet pen in apang tai. Tunin, Pakai Jesu Christa, tunin mite hon deimo in pai jongle, vannoi pumpi huhdoh dinga, Pathen hingjing Pathen ama bou chu ahi. Tunia hi tonsot songpi a kiphut, Kuki chate a dinga jong, inam pumpi uva, Pakai in van gou ilo theina diu le, leiset a jong chitin namtin hetkhat a i um theina diuva, ama songpi chu inam uva hung kiphut lut ahi, ka insung mite ho. Tunia hiche hethem lou jeh uva, inam u na a, kiteimona tamtah, nangin jong natohna insunga, ji le cha jong kitoh talou, insa inlhang kitoh lou, houbung sunga jong natna tamtah um ahi, ka insung mite ho. Ahinla hiche hi, Pakai Jesu Christa amatah jong ato ahi. Hangsan tah lam ijot uva, Pathen in atoh ga, Pathen in tunia inam pumpi uva atoh nom, atoh theina dinga chu, nang le kei hi eimanchah uva, eitoi tahna diuva chu, hiche pampeina, thetbolna, teimona kamchang tamtah hi ito ahi bouve, Pathen thangvah in um hen lang. Ihou Pathen jong taitomna ato ahi. Hia chu, nang le kei in hiche hi, lunglhadaina, thasetna inei diuvin jong, neipou hite ti chu Pakai mina temna ikinei u ahin. Athulem Pakai Jesu Christa in asei chu ipi ham tile, achuti ahile, achapa tah jeng jong chu, atha uva, loupam langa, honpam langa, aneipa, lou neipa Pathen chun thu atan lou ding ham ti chu asei ahi. Ahin hiche chu Pakai Jesu Christa amatah jeng jong leiya hung chun thutan ding pa ahi. Dan thuneipa jong ama ahin, atan ding jong ama ahi. Ahinla miho chonsetna chunga, achunglang peh a ngailutna koipa chun thu atan khum pon, thutan malala Calvary Cross a athatna, asugima, asumanga, ataitom ho jouse hopna dingin, vankot lentah hongin, along le thisan in, vannoi chitin namtin huhdoh in ahi. Tunin jong nang le kei jong chulai muna, a-o a ivil uva, Pathen in huhhingna thupha, tengle, themgao ho, tengle, mi 40 na ngen sea, Bible kisim chu, hiche chu nang le kei lhagao sohcha uva tengle, Pakai lhagao kaihoina noiya chu Bible chu nasima, natahsan a thupeh nanei na hile, tunia a-o a ahung phon jong hi najah thei ding ahi. Hiche Bible thuhing jong chu eimo chihna thepna isim uva, thil dang khat bolna ding, houbung khat tundohna ding, alam khat le sum le pai muna ding, hoilam khat na chu lamkai khat hi nomna, hitobanga chu Pathen thu jong chu itoh tah jeh uva, tunia lhagao na khang inei talou piu la. Hiche a hi inam pumpiu hi kinelbou tamna nasatah ahi. Hichun tunin, ka insung mite ho, ka nam pumpi hon, igel diuva kadei. Thil ho hi hetthem lou vang le mo seisei tapou te, tuni hin, gel phau te. Hiche va che khom ho, kou pupa hou tauve, siva hou tauve, tin jong vel sei tahih uvin. Chulai che khom ho in kou pupa kahou ngei ngei u le, nom a na um ding ham? Hiche kou pupa chu nachunga thipbeh a kaumsah diu ham? Nakhup nathal a nakile di chu. Na um thei lou di chu. Keiho jong hiche chu hou kahi uva le, Pathen in sona eisuhmang diu ta chu. Hia chu lhagao dol ahi jeh chun, gel u hitin tunin kinelbou tamna nei tapou hite, ti hi iseidoh nom ahi. Hosea bung 4 chang 7 a hin hitin akisun e. Thempu natam be cheh cheh u le, kei dounan chonset nabol be cheh ui. Hijeh a chu, min najabol nau chu vetdan a kaheidoh peh diu nahi ati chu. Thempu Israel te jong thempu atam cheh cheh a. Thempu kin tong ding akitam sep chan a chu Israel te kah a boina um ahi chu. Hiche jeh a chu Israel te suhdihna dinga chu Pathen in mite vetda theina dinga natoh a, min najabol nau chu vetdan a kaheidoh peh diu nahi ati chu. Hia chu chidang namdang te ho chu Pathen in ahin tildoh ji a, Israel te chu amudasah ji a, avetdasah ji a, achate amite chu asuhdih ji chu. Chutobanga chu nang le kei jong, ichenkhompi ho, vetdan a ichan uva, minai, narco terrorist, refugee tia mi tamten address eibol uva, I dih lou lou, i hi lou lou va i ngou. Vetdana Pathen in amaho chu angense chu. I vetda phat uva chu attack in bol u chu la. Vetdana jong chu Pathen in namu suh dinga manchah chu Pathen thangvah in um hen la. Pathen chu ijakai thilbol thei chu. Hia chu hiche gal hi ka kounau nahi bouve ti chu la. Eiho lungheina ding le namu suh dihna dinga Pathen in hiche rejection, mite ho vetda, muda ichan ho hi Pathen in amanchah ahi. Hia chu tunia hi Pathen in amanchah banga, nang le kei jong chu, tahsa lhagao hinkho ichenauva hi, agilou pan jong, hiche vetdana, muchi ho chu eiho nam sunga atu kit ma ahi, insung mite ho. Chihthei angai. Peidohna reaction ho hi, thil phalou tohna dia manchah phatah ahi chu. Insunga jong, inam sung uva. Hiche hi, Pathen in apha jong aman thei chu. Satan in jong aphalou tohna aman thei chu, hiche rejection, pampei kiti hi. Tunin insunga neopen a sei dinga, ikilamhilnau, kilamkainau chate ho, jongnu, jongpa, mi chavei, mi ngol, hoilah cha, tabang nang kahin kha, kavangse e, kakise e, tia isei ho. Hiche kamchang ho chu rejection chu, chu Satan in aman chu. Inam sung uva jong eihon jong, Pathen hatai be lou teng ule, hiche rejection, mi pampeina, mudana, thenna, kiteitomna, kengsetna, kiningsuhna, hiche ho chu agilou pan jong aman thei chu. 2001 a thusoh khat chu, vannoi leiset a thusoh khat chu, ihet diu katahsan in. California thil soh khat soh chu, San Diego kiti mun, California hi thil khat ana soh chu. Hiche chu vannoi in kidang ana sah chu. Ipi ham itia le, chapang khat hi kum 15 bep hi chu. Hiche kum 15 chapang chun apa meithal hi school a ahin kipoh chu. School a ahin kipoh a, ol nong hel, bathroom a iphatcha asel a, akoi chu. Ahile, sun a hi break, recess anei lai uva hi, hiche chapang chun meithal chu akilah doh a, school chapang ho chu akap, ol ho jong akap. Vannoi thusim a kisei chu, ijat kha diu katahsan. Ahile cha chu chapang khat khat jong thi, akisukha, kitongkha jong tam atam chu. Ameichang abei phat a bou chu angah hi chu. Ameichang um sunga chu akap chu. Ahile hiche chapang chu koiman jong nai thei lou chu. Ameichang abei phat na chu, ama jong kikap lih ding tile, meichang bei ta, kikap lih man lou chu. Ahile hiche chapang chu thudoh abol chu. Thudoh abolna uva kona chu amatdoh chu ipi ham tile, ipi jeh a hitabang dan hi natoh ham, ti chapang chu adoh chu. Kahinkho hi, ati ta chu. Kahinkho hi mi teimo, rejection. Kaloi kapai toh ka give up jongle ama tin eipampei uvin. Ka oja hon jong eipampei in. In a kache jongle kanu kapan jong eilungset pon eipampei in. Hiche a chu kalunghang a eipampei ho chu kakap e ati chu. Chua kona ilahdoh nom u chu ipi ham tile, inam sung u Pakai Pathen in kei khat kahi bangin nangho jong khat hiuvin. Kikan khom ati. Tunia inam uva hi, ikiningsu, nang ama, ama khuti te, phung le chang, alam khat le, ahoi, ahoi, ama houbung, khuchi houbung tia, ikiningsuna ho hi. Hiche ho hi, Pathen in angainom lou le, Satan in amanchah. Tin le insung jenga jong, khosung jenga jong, houbung jenga jong, hiche rejection, ikipampei tona ho, thil phalou ibol ho jouse hi, hiche ho hi Pathen in ingah diuva eitep nau hi. Hia chu Satan in jong amanchah thei, Pathen in jong amanchah thei. Tunia lhagao hinkho, kicheh tah a hinkho mang ho chun, hitabang ho hi, ama kona chu rejection chu hot pon tin, mi a kona rejection ho chu Pathen jal a athoh them thei hi. Pathen in amanchah pi thei chu imu u hi. Hia chu tunia hi, Pathen in hitabanga angailutna ihung vil nau, ocheng hi phatechan ngai leu chun abona khu ageihena khu adang ahipon, ngailutna bou ahi. Nangho kingailu uvin ti chu. Hiche ngailutna hi nanam u katun ding ahi bouve ti chu la. Hia chu hiche ngailutna hiche Michael Vantel manchah ding, hiche jeh a hi nanam u katun ding ti bou chu. Ahung kondohna chu hoi jouse hung kigop khomna chu hiche ngailut chu ahi. Hiche ngailut umlouna chu Pakai in na atoh theilou ding tina ahi. Hichun tunin, hiche Pakai in a-o a eivil jiuvin, taitomna, peimangna, rejection nei jongle chun, ka insung mite, lungneo hiuvin, Pathen eiho lama apang nai. Pathen in nikho khat le inam u ahin hilchet thotho ding. Thuphon in ahung sei ta chu. Phat khat le chulai a, Atahsan theilou ho ahin tahsan ding, lungheina nikho anei diu keiman phat bih kanei nai ti chu. Nikhat nia, thilha in ahin sei le, thilha leng in asei chu koiman adonbut tapon. Social media koiman adonbut tahih. Atahsan theilou ho, keiho kakipat diu ati le, phangam mai chu kati. Pathen in kipumkhat uvin, hung uvin, taokhom uvin ti Pathen o cheng chu kingai lou chu. Thilha ho hung geudoh le kikicha hi. Kipa dan dan chu. Koima adem talou pi me. Kei chun phatechan dem henlang. Bon ma apan ban hung kikailut loi loi ti kanga lal sihsih. Pathen in a-o a ivin ho, video clip ho ladoh jiuva, na, ipi phem bol jiu chu, tu chunga vang chu um talou hi. Kalung na chimset tila. Pathen ging lou, thilha ging te hiu chu ho hi. Thilha kicha te. Pathen in chubanga eihoupi uva, ima jouse eiseipeh, katohgon jouse eiseipeh uva, vantil gilou engse ho jong, chilai a kiphon eiho kengto noiya hung koi a, hitobanga thilbolpa kija louva, hilai a thilha neocha cha ho thusei kicha mong mong chu gel tang u. Ade. Apha e, chu kisemphat nai le uva lung ihei uva le, Pathen in nahin tong intin. Ahile, tunin, ka insung mite ho, eiho keuvin ito ahipoi, Pakai Jesu Christa amatah jeng in jong ato ahi. Hiche rejection a kona hi Pathen in phatthei aboh ji ahi. Bible a Leah jong chu ve tau. Jacob in Leah sanga Rachel adei joh chu. Ji anei vanga chu Leah chu apam pei le le a, Rachel bou chu ajut le le, ajui le le chu la. Jacob in jong. Pathen mipa jeng in jong. Ahivanga ipi ti tam tile, Jacob in Leah sanga Rachel adei joh jeh in, Pakai amudoh phat in Leah chu cha le nao ahinsah nan, Rachel achinsah tai ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Min reject abol ho chu, Pathen in, min na reject jongle, Pathen in na reject lou chu. Tunin houbung miten na reject jongle, na insa na lhing in, na inlhang in na reject jongle, na reject lou khat aume, hatchungnung Pathen ahi. Abana Leah chu a kona nao hung peng chu Reuben, Simeon, Levi, Judah hung peng a. Judah a kona khanggui in kisut kit a, Pakai Jesu Christa, vannoi huhhingpu hung peng a. Vannoi huhhingpu penna dinga, Pathen in Leah naobu chu phatthei boh chu, Pathen thangvah in um hen. Tunia nang le kei sinmo a, teimo a i umna ho, mitcho elbai, na khongchan mo ho jong, min na teimo na ho, Pathen in na chung uva pansa Pathen na atoh chu. Tunia nangho hi, ana um lou hile, Pathen vilna jong hi, um jongle jat chom ve ta ka insung mite ho. Nangho tunia jaokhom ho i jao tha lou maithei u chu me, as, anim pen dan chu Reverend ho maithei chu. Aumdan chu kati ahi. Tunia nangho jal a hi, Pakai in a-o a eivil jiuva hi, nangho alungneo thei nei pouve. Pathen in na chung uva melchihna akoi ahi bouve. Pathen lhagao in eihung vilna uva na, Molnom a M Paulin apa hung sen doh chu na het uve. Hiche mitchopa chu. Pakai ocheng, a-o a houpi che jing laitah a, ama chu hung pohkeh chu. Pakai, khun eimuset tah hung peng chu. Mangjakhup pa, Mangjakhup. Pakai, khun eimuset tah hung kang pen cha chu. Ahin houpi chu la. Ken, na chunga melchihna kakoi ahin, ahi ti dinga chu kakoi, na insunga phattheina channa ding ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen. Chutobanga chu, na mitchonau, na elbaina ho hi, nangho kigel seh thei ahipoi. Hijeh a chu nanghon Pathen in kapahcha lei ahiuve ti chu la. Pathen pahcha lei. Lungneo thei ahipouve. Hijeh a chu tunia, peimang rejected ho chu, Pathen in phattheina kot honna anei ahibouve. Bible a, Jephthah jong chu gagel ute. Jephthah chu ipi ti ham itile, Gilead in notinu toh ahin hi chu. Notinu cha hi chu Gilead chu. Sorry, Jephthah chu katina. Gilead in notinu toh ahin chu. Ahile Gilead chun chapa dang jong anei chu, ji dang jong anei tina hi chu. Ahivanga aji dang ho, aji dang chate ho chun ateimo uva. Nang hi noti cha nahin, insunga umkhom jongle hen, pa goulu ding neipoi tia, aningsuh uva, apam pei u chu. Ahile hiche apam pei pau chu ipi ti tam tia ama jong, lhase behseh a, asopite ho dalha a, Tob gamsunga hiche chu. Tob gamsunga che le Bible chu isim a le, panna mi hon angai un ati chu. Panna neilou ho, ima sima theilou ho, mihon angai e ti chu, koi ho seina ham tile, tulai pao a sei dinga terrorist ho chu. Thingnoi mi kiloikhom ho hin, ama hi, anai uva, akiloipiu chu. Ahile chomkhat jouva chu ipi ti tam tile, Ammon mite hin Israel te sat dinga hung kigot phat uva, Israel te kicha uva kithing dot dot u ta chu. Chua chu apampei pau Jephthah chu ahin geldoh chu. O, Jephthah chu Tob gam a um in, ama hi thingnoi mi lamkai a pang e ti ahet phat uva chu, hung uva Israel te chu hung kitol uva, Jephthah koma chu hung bohkhup uva taona anei u chu. Ammon miten gal bol ding eigu tauvin, nangman neihung kithopi uva, kanam u hi neihung kaihoi lou uva ahile, hithei tapouve, kasohchat talou diu ahi ti chu. Ahile Jephthah in ahoupi chu, nangho neipampei tei hitalou ham, pa gou lou thei dinga neisei uva, neipampei u talou ham, ipi bola tua chu, nangho kithopi dinga neihung kou ham? Ijemtia kahunga kahile, Pathen hin dong inge katin, Pathen in phasah kahunga ahile, nangho nam kalamkai ding, gal kajo le, nangho lengpa kapan ding tile. Cha nom u chu. Anop phat uva chu, Bible chu veleu chun, anop phat na chu, Pakai lhagao chu Jephthah chunga apansat phat in, Jephthah in Ammon mite gal asat in ajou tai. Ajo phat chun Jephthah chu Israel lengin apang tai. Pathen thangvah in um hen. Sima theilou. A insung min hole bale tilou. Noti chapa tia asinmo apeipau chu. Tunia Israel nam huhdoh dinga ana pang hi chu. Chutobanga chu tunia nang le kei, hiche lai muna ichim u, min simna taimon einei jongle, Pakai in, koimacha koma, khoppi nei ho, hunga Pakai, kalung alhai, khoppi nabol hung ti kha lou. Christmas nabol jong kalung alhai hung ti kha lou. Hiche vai che khom uva, amani phudoh piu. Hiche taomei iti kong, isem kong. Hiche an che khom ho, nangho chunga kalung lhai ati bou. Hia chu lungneo thei hi pouve. Tuni jat sei jongle, lungneo thei hi pouve. Ahile, tunia min, pampei reject nabol ahile, hiche chu panna bei la lou nahi poi, ti hi nakisuhmil lou ding. Pathen in thil lentah khat atohgon um ding jeh a, Pathen in nachunga lhung dinga aphal ahi bouve. Ti chu iseidoh nom ahin. David jong chu gagel leu chun, David jong chu insung miten anoise hi. A u anaovin anoise hi. Leng dia Pathen in atun thotho hi tuni. Mihem in polang avet hin, Pathen in vang lungsung avet hi. Tunia nang le kei, hiche laiya che khom jouse Pathen in ilungsung amu jeh a, nachung uva kalung alhai ati hi chu. Tunia ipolang avet ding le, mitcho elbai ho, thithem ho lamjot dan pi chu, ha, lunglhaina hi le mo, um dan chu kati. Kisymbol bol a hung chu mit vet dinga chu, thinglou ngen kihi chu ahivanga, alungsung u hi. Tahsa tibukim chet chana, phot chet chana, a-op ji le a, aban gol ji le a, vale le ho. Pathen lhagao chenna lou ho sanga, tahsa tibukim lou, lhasam bitbet, khum ahi jongle, Pathen in alungsung uva lhagao akhumpi. Kipah jing kei ho, chunga Pathen in na atoh hi bou. Hannah chu veu hite. Hannah chu Elkanah in, Hannah le Peninnah chu ji anei chu. Ahivanga Pakai in cha neilouva koi chu Hannah chu. Cha neilouva koi chu la. Ahivang chu Peninnah in adou jing chu, anoise chu, anoise chu. Ahivanga Pakai in Hannah taona asana, Hannah kigelsetna chu ahetpi chu. Ajeh chu ipi jeh a hetpi ham tile, Pathen in Elkanah teni a kona pampeina, Hannah chunga hi toitahna Pathen in rejection alhunsah, permission apeh chu. Hia chu cha aneisah lou chu. Ahivang Hannah alhaset khonte khat phatna chu Pakai in ataona asana, hiche Hannah achinga kisei, cha nei theilouva seinu chunga chu themgao Samuel hung penga, Israel themgao jouse lah a themgao chungnung pen a kisei hung pen ta chu. Tunia mite hon eiseiset nau le, sima theilou a eikoina ho jouse hi Pathen in amo vet lou ding ahi. Pathen lhagao hung pansa ding, inam u kitundohna dinga tunia hi ithohhat u angaiye, ka insung mite. Ahile hitobang ho chu lhun teng le, ipi ti diu ham, kilunghang ahi chu. Bang le as kibol to hen lang o. Abang kum le as Pu PS le Pu German ahung kipandoh hen lang, adem ho hi khatvei beh jong kiti chu tahsa. Ilungna chim theilou chu na. Ahile um khat le min Koubru haote tina na, Koubru pang chu lunghang hen lang. Akhup athal khun gale le ti chu mihem lunggel chu. Ahivang hiche tobang ito jing lai uva chu, Pathen in ikom uva eiho chunga rejection, pampeina ho, mite thetbolna ho ichan teng ule, ipi bol in iti uvam Pakai in. Phulah lou dinga eiseipeh u. Rom bung 12 chang 19 a eisei. Ngaite, kiphulah hih un. Pathen lungsetna din pedoh jouvin. Ajeh chu Pathen lekhabua, phulah chu kei kin ahin. Keiman lethuh nange tin Pakai in aseiye. Phulah ding gel tapou te. Phulah ding gel a ichan uva chu, seisetna teitomna ichan u Pathen in ichung uva thilgon anei chu, ilhagao u jong kitol mang thei chu. Hia chu phulah lou ding, Pakai na pi poupou le hen, Pathen in ichung uva pansanna atoh ding ahi ti chu isei nom ahin. Joseph chu hinkho chu veleu chun, asopi hon, apam pei hel u chu. Sumkolvei ni ho khut a apedoh chu. Ahivanga Joseph chun ipi asei a. Tuni koma neijoh mang jeh un kiphatlam dauvin, themmo jong kachan, kichan dauvin. Miho kihinso theina dinga eihinsol masa chu Pathen ahi bouve, Pathen thangvah in umhen. Tunia, Joseph hinkho chu veleu chun, ivetna hile lungset set um, tahsanga chu va, chu vo jang natnat um ahi chu. Ahivanga ama le a insung mite, Israel mite kihuhdohna dinga chu, Joseph chu genthei hahsatna, hoiya hung kipan am, a u asopi hon, apam pei uva, hichea kona chu hung kipan a, ama le insung mite kihuhdohna dinga chu, Pathen in tohgon ana nei hi chu, Joseph a kon imu uvin, hichun tunin ka insung mite ho, Pathen in eidalhah lou diu ahi. Ipi sei hen lang, ijat sei hen lang, kon ijat sei hung le, Pathen in eidalhah lou diu ahi. Aman akamchanga aphondoh sa ahi. Nanam u katundoh tah a kadalhah lou diu nati sa ahi. Hia chu tunia. Hia chu ihansan diu, ihansan diu tunia. Ichung uva thil mahai po, nampi mahai po hi. Tunia hi. Pakai Jesu Christa amatah jong apoh ahi jeh chun, tunin inam u kichohingna dinga hi nasatah a pan ilah uva ipoh diu. Tunia genthei hahsatna itoh ho hi khat le nanga dinga testimony hung ding ahi ka insung mite ho. Testimony kisem diu hi tunia hi. Hangsan tah a kalsong dingin Pakai minin kitem uvin, taona khat nei dingin ana kigo hitin. Taona hi masapen dingin tunia insung mite ho, tahsa tibukim lou ho, chulai a hung khom hi lhom nau hi, inam sung uva hi, kigel sia, kingai sia, pah pot potdoh ngam lou, amaho tah jeng jong, thu khat in um tante, insung mi jong, cha le nao tibukim lou ho jeh a, hadoh ngam lou, genthei hahsatna tamtah toh ding kagingcha e. Hichu inam pumpi uva tibukim lou ho, Pathen a lungmonna dihtah anei uva, Pathen in achung uva melchihna kikoi hi amon lhagao mit a amu theina diuvin, tibukim lou ho dingin lungmonna anei thei dingin taopeh u hitin. Ahile, tahsa tibukim chitchet a um ho, tahsa chihna kisong ho, tahsa tibukim chet jongle lhagao a mitcho elbai inam uva tamtah aum e. Hichun Pathen kouna o ija thei pouvin, hichu inam pumpi uvin Pathen kouna o ija theina diuvin, chuding chun tao u hitin. Tengle Pakai in ihung vil nauva, aman adei pen le, angailut pen le, kapuma kachang manga aseidoh pen chu lhagao mangthai huhdoh ding ti. Tule tun jong noiya lhagao mangthai huhdoh counseling class ahin, jong jong geldoh nauvin, tun jong geldoh u hitin, taona khatvei ana nei u hite. Tahsa tibukim lou ho ding, tengle inam pumpi uva lhagao o cheng Pakai o ija theina diuvin, tao u hitin, lhagao mangthai ding toh. Hicheng dingin taona khat ana nei u hitin, tao cheng chu keiman sem tang kate. Loupi pen hijing Pathen tah ka. Imo le seiset le Pakai, imacha hilou bangin, kanam pumpi uvin eigel. Tunin Pakai, o nei. He Pa, nangin chate, Pakai, tunin tibukim lou ho. He Pa, Pakai, nangin nangailutna. Hallelujah, hallelujah. Pakai, Pakai. Tunin ka nam pumpi uva Pakai, tahsa kibukim lou tamtah, kigel sia, kingai sia, kamang tamtah um ding ka tahsan e Pakai. Amaho go kihil uva insung mite nung ajachat Pakai. Tahsan. Hijongle Pakai, nangin lungbonna napeh a, lhamonna napeh. Nangin achung uva namelchihna nakoi hi het thei. Lhagao a lungmonna dihtah nei uva Pathen, nangma imu thei. Ka nam sung uva tahsa kibukim lou ho nangin lhagao a navil a natham dingin nakoma ka tao e, ti tuni. Ka nam sung uva tahsa kibukim chetna Pakai koma, nangma heimina Pakai, nangma suhmilna tahsa mang jong tamtah hin komang kom. Hiche jeh hin Pathen nangin na-o a nahung vil nau ja thei lou tamtah kom ta. Hiche jouse Pakai nangin lhagao nakhong nangin nasem keh peh a, na-o ja thei cheh dingin ka nam u hi athah nangin neisem diuvin nakoma ka taovin ahi. Noi lama counseling class sei jingin nalhacha ho nadinpeh a, lolhinna neitah Pakai, Hepa, lolhing tah kikhen thei dingin nalhacha ho nadinpeh dinga, hijeh a chu hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina nakoma ka tao khom u ahi. Amen. Bih nina nache kit u hitin, thuphon khat simdoh kate. March 30, March 30, 2024 nia Pakai in eivil nauva akamcheng simdoh kate. Nanampi uva hiche atahsan ho chunga phattheina hi jotkhom uvin natin, jotkhom uvin natin, atahsan lou ho toh nekhom nauvin nati. Hinlah, amaho chunga hiche phattheina chu lou ding ahi. Tun jong phattheina changa kipah a thanom jong na um tauve. Hiche hi achaina hipon tin apatna ahibouve. Tun jong namachal jing uve. Keiman nangho atahsan ho jal a nanampiu katun ding, atahsan lou ho chunga vang keiman kabungbu tun ding ahibouve. Ahin atahsan ho nangho chunga vang kalung alhai e. Hiche nameisem u hi kei dingin nachung uva thaneinan apangin, hijeh chun koima nam nangho dou dingin kaphal tapon, nachung uva muthim lhangkhal jong kasemhohpeh tauve. Tun jong nalampiu nakiphit jol tauvin, hiche lampi chu lhungpai ding nahi tauve. Hiche lampi jot jouse chu alung uva chamna le kipana le thanopna in ching jing uvin tin, hiche go chu hilouvin, hiche mun chu alhungkoncha kahi tauve ti jong akihet thei tauve. Alung uva hiche kipana kon chu ahet thei tauve. Tun nangho alhungkoncha nahi tauve. Nangho jal a nam katun ding ahi. Chulai tahsan lou ho abungbua kitung ding ahi ti aseidoh sa ahi. Thil gihtah, thu gihtah khat chu ahin, hiche hi eiho jong lhadai thei hipouve ti chu iseidoh nom u ahi. Tulai inam u hi dinmun hi veleu, kinelna tamtah umin, tuni jong chu rally che dinga Kuki women hon agon u, ki cancel kit in, alang langa ipi ipi thu lekha kithot touvin, social media mangchan thu tamtah asuh in. Mipi nam pumpi alungliu lauvin. Ahinla chu hi asuh dinga, Pakai in akamchanga aseisa thil um ahi. Hichu hetkhen theina Pathen in nang le kei eipeuvin, atahsan theilou ho lungdong hita chu. Hichun tunia, ahile, eiho 13 September Black Day nia, Sahnit nikho hi Modi hung dinga kisei chu. Hiche Modi hin ipi ahin pudem? Ipi kinepna inei uva ama hin inam uva ding hin ipi ahin pudem ti hi ngaito leu chu. Mi tamtah chun kinepna jong anei maithei ahin, kinepna um dinga jong kaginchat lou. Ajeh chu ama hi eiho Kuki khankho ding gel mi jong ahipon. Kum 3 lhing ding tah a gal che jou kalse, gal kipat jou kalse. Ahivanga khatvei chang kamchang khat jong tehdoh lou hi chu. Khatvei in phat mun kalah in kasei tan. April 22nd, April tarik 22 a Paharganj muna thilsoh chu terror attack um ahi chu. Terrorist hon milham atha a, mi 26, 27. Midang foreigner jaona a mi 26. Hijeh chun hiche lai lah a ti, adehset a, athi a India mipiten apohnatpi chu hapta khat ham khat kicheng nalai, honeymoon manga che teni. Ajipa kijam a, ajinu akoma tou hiche chu laina. Eiho jong ilainatpiu chu na. Mi tamtah vannoiya amu jouse laina chu. Ahile hichea chu tarik 13 a hung dinga kigo pa jong hi lai na chu. Ahile chea chu aman aseidoh chu aphondoh chu ipi ham tia ahile, hichea mi 26 thi, athi ho chu pasal jeng hi a, ajite ho meithai hita. Hi amasang tauva ajite kithat chu, hiche gollhang kulpa hin ahet chu. Aponan hi chu. Chea chu ipi alo tauvam tile, chea hi ipi sei tauvam, May tarik 7 nia chu phondoh khat anei chu ipi ham tile, hichea terrorist a gal manchah choiya mithat ho kap ho chu matdoh a, suhgim teitei ding geina chu Operation Sindoor aphudoh chu. Kol khat ham khat thi a, voujang na jeh a chu India mipi hon, adia sepai hon, hiche matdohna dinga sangtah gelkhohna, meithai ho pohjang voujang natpi dinga chu Operation Sindoor tia aphondoh chu. Eiho akenga mi lah a jum le ja ding jong gel louva kikai a, akhut kitan a kikhai sanga, along jong tol a kiol uva, along kitan a kikhai lele a, lhangsam chu, ahile amaho chu ipi hi, eiho chu gancha hi vang. Hichea jong chang khat jong seilou pa chu tua hung dinga kigo. Hichu eiho dinga thilpha hin puna dem. Katahsan lou. Ama hin eiho inam khankho ding agel a, ama hin inam u atun ding ngaipon. Tunia a-o a ivil uva, chulai a, tollhang a kijam a, ngai le no achang a, eihoupi pau bou hin, inam u atun ding ahi bouve. Chua hi, thil tamtah boi ta chula. Ikigot uva, nasatah a ikigot u hila, lam dinga kigot loi. Ama itoukhompi te in isao te bang siso, hi tahsa um nante. Hitabanga, Modi hung a ikigot tabang u hin, hiche lai oja thei ding, Pakai in ivil nau, o ngai ding hi kigo thei leu hen, inam u ison a dam ding. Thuphon, July 12 a hi. July 12, 2024 ningkum a, hitia eiseipeh u chu. Keima lung nasuhdam nikho u chu, nangho dinga kaphatthei nikho hipan ding ahi bouve. Tun jong nangho mihem lunggel in sot nasauvin, tahsa jong gim le chol in nakigel tauve. Tuni nagimnau le nacholnau hi nikho khat tengle nasan diu toh tekah hoi hiponte. Hiche kipaman nasan diu nikho chu geldoh jing pumin, hangsan tah in khat le khat kitilto uvin lang panla jing un, tia Pakai in eivailhah. Hichun chulai Pakai in eivil nau, nam tamtah hin tildoh a, vetda ichan theina diu, ama lang inge diuva, Pakai in a-o a eivil uva, gal a ikou u hi, tunia hi, gal hi kichai tai tia lungmong sel a i um u ham? Inam sung uva lamkai ho jong ahin patep ji chu, ahin choling ji ji chu. Inam lamkai ho jong. Koi koi hung ngaodoh ta chu. Tunin a, chulai nam chi nam hi Pathen in atun ding ahi chu. Lamkai, hiche nam lamkai a pang ho hi. Pathen in anam lhan khat, nam lamkai a pang nahi jeh a chu. Nangma dei a hi, hiche nam hi, hiche nam kong hi natol a ahile, Pathen in nabungboh a natun ding ahi. Hiche nam hi koimacha nakichepna thei nam ahipoi, ka insung mite ho. Pathen in hangsan tah a eiseipeh u ahi jeh a chu, nam a dinga tua hi abeh nina itao diu ahin, nam lamkai ho dingin tao hitin, tulai tah a dinmun diu ho. Nam lamkai ho alhosai ahitai. Pathen abel uva, chulanga Pakai o hi ajah uva, Pakai hi adoh lou uva, nampi kong tolna ding abeh beh a organization chom chom ho lamkai ho hin, Pakai adoh lou uva, anam neipa Pakai adoh lou uva le lunggim diu. Nam lamkai ho dingin Pathen in chihna apeh uva, Pakai o jah thei nam lamkai ho dingin tao hitin, gam haosa ho, Pakai in nagamsung u hi sutheng tauvin, kaophum thei tapoi ati hi chu. Tunia, tuchunga camp ma kaga che nau chu, Jilang lhanga khu, T. Champhai ti hong na. Chitoh Mongbung chu hiti hi. Haosa in khosunga kani lei bol lou chu. Pathen thangvah in um hen. Mongbung te chu kani lei bol lou chu. Pathen in phatthei boh uva, insung a ho service um soh kei chu. Ni le thum nei um u chu. Kidang ahi chu. Agamsung u thengsan a koi u chu. Gamlen jong hilou chu. Thengsan a koi uva. Ahivanga haosapi chu meithai hi vanga, akiseidoh khat chu. Tua hi, Camp kichai le kakitou kho, toukhom kit diu. Khojin khovei ho, keiho gamgal langa kani lei bol ho hi, kakhosung u kachot lutsah talou diu ahi ti. Hichan geiya chu ati. Ajeh chu khosung a hin jotpa teng ule, khosung mi ho jong atildoh thei u chu kati. Na, haosa kicheh chu. Hijeh chun chu hi, kani lei lhou a, vaikon ho hi, kakhosung u jong kachot lutsah talou diu ahi ti chu. Hichan geiya chu lungsunga Pathen in, haosa lungsunga thu asei a, hitia chu, gamsung thenna dinga pan ilah soh kei teng ule, hetman lou kah Pathen in namu hi tun pei u. Hichun, haosa dingin tao hitin, nam sepai ho, kilungkhat a, kingailu tah a, pan alah uva. Him le thal choi hiuvin, hetman louva, eiho le eiho, ikingat to uva, ithi gam thei u ahi. Ima jousea chu Pakai pan louva le. Amaho jong lhagao toh kaihoina noiya chu, thal adap louva le. Eiho langa hin ngat thei hi ka insung mite ho. Hijeh chun nam sepai ho dingin tao hitin, Kolgam langa inam sepai ho ding tao hitin, Bangladesh langa inam sepai ho ding tao hitin, India sunga inam sepai ho ding tao hitin. Pakai Pathen in tua hi kol ning thum a hi koi uva, hitia hi inam u hi Pakai in tun dinga hi gon toh gon lentah nei ahi ti hi sumil pou hitin, Pakai koma hi taona hi nasatah a pan ilah diuva hi ikigot diuvin temna kahin nei je. Taona nei ding hijeh chun tunin inam pumpi uva chai che khom ho jong khatvei kom le itaona ho jong kisumil thei chu. Taona iti teng le Pathen in amanchah. Hiche lai Pakai in a-o a eivilna uva hi taona mitlhi amanchah a. Hiche jeh a hi Michael vantil tha a panga gal eisatpeh u chu Pathen thangvah in um hen. Tunia hi inam u machal hen tile mi deimo, mi pampen um jongle hen, chulai a tahsan anei puma hung kalsong ho hin atam thei pen a mitlhi tui isen diu hi poimo ahi. Lhagao mitlhi tui itam sen diu hi poimo ahi. Chuna dinga chun taona thudol hi chomcha tilkhouna diuvin gaseiyin, taona hi thilbol thei tah ahi. Abana, Pathen vahchoi la isah ho hi, lhagao gilou engse ho a dinga manchah phatai chu, anodoh dia manchah ahi chu na. Thil gilou thuphon asei tah chu la. Na vahchoi la sah u hi, kihon kangai ngam pouve ti chu la na. Kidang hi chu. Mun danga i vahchoi la sah ho hi akisei kha pou, chulai mong mong a. Ajeh chu, vantil te toh, Pathen vahchoi la sa khom, Pathen in aphal nam mite hiu chu Pathen thangvah in um. Hijeh chun, na-o jong thil dangin mang hiuvin ati chu. Pathen vahchoi jing ding nam mite hiu chu tunia hi. Tunia hiche o chu, thuse, lase, tengle kamchang, thucheng phalou, seidohna mang louva. Pathen vahchoina inei uva, Pathen sunggil a, Pathen koma taona, mang dinga o hoi, o pha ipeh u chu, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia na-o ngeiya, na lasa thep le thep lou, music sound track kitup le kitup lou sanga, Pathen vahchoi ding ho, nun le khan chu akitup ngai ka insung mite ho. Tunia hiche dinga chu Pathen in, anam a eilhen u jeh chun, tunin taona, thudol chomcha sah inge katin, lamkai, la lamkai hon la khat nahol uvin lang, la thanom tah isah diu, taona khat iman kit diu ahi. Tumun kipe uvin ate, hall un namu diu ahi, kivun kihonpeh ding nahiuve. Ijeh inem itile athum chan kipe ding, ahol a namu ding, akivah kihonpeh ding ahi, ti hi Pakai kitepna ahi. Nathum uva le kapeh diu nahi. Nakiu uva le kahonpeh ding nahi, tia Pakai kitepna ahitai. Ahile tunia hiche Pakai kitepna hi mi tamtah in, ipi ham, blank check, check sign kibol, amount nangin nanop nop nakilut ding tobanga, gel loi jong um tan. Ahinla Pakai in hiche Bible chang asei hi kila gil e. Pakai nang hiche napen te idei dei ithum diuva chu Pathen eipeh diuva la loi jong um e. Hijeh chun Pathen in apeh lou teng le hiche Bible chang afe le Pakai akitepna subulhit poi tia gel loi um e. Hichu hilou ding ahi. Hiche lolhin thei dia Pathen in itaonau san theina dinga chu Matthew bung 6 chang 33 a asei chu. Hijongle amasan Pathen dei le lenggam hol masa uvin ati bouve. Mo taovin tao nati poi. Nataonau kasan theina dingin amasan ima lenggam le chonphatna buipi uvin hol masa uvin ati bouve. John bung 15 chang 7 a chu ipi sei em? Kicheh tah a sei tai. Kei sunga nachen uva, kasei chengse hi nasung uva chen le ati bou. Nagot chan thum un, kabolpeh ding nahiuve ati. Tunia eiho cheng jong tunia hi ikithah gel uva, itaonau hi Pathen in asan ding ahi jeh a chu, ahasan cheh theina ding le, mitlhi tui, taona mitlhi tui ahapot cheh theina dinga chu, nang le kei jong Pakai a ikisuhnem uva, Pakai thupeh init uva, Pakai lungsunga chu ichen thei teng uleh, Pakai houin ihiu chu isuhmil lou uva, Pakai chu lungsung tah hi kihoulimpi uva, Pathen toh kihoulimna ding chu in, houin, silai, tahsa in sao hi ahipon, lungsunga Pathen toh ikimuto nau chu athen jing kei teng leh, Pachia kona chu Pathen toh ikihou leh Pathen in ajah ding, asan ding ahi. Ti chu Bible a imu ahin. Hia chu Pathen in eima hon idei ingaichat ithum uva, Pathen asan theina dinga chu athupi init diu ahi. Athupi chu ipi ham tileh atama tam ahi tunin. Pakai in athupi eidiu hi tulai a. Hiche Bible hi. Bible a kisun hi, tahsa chihna ijui uva leh ijui khel gam u hita chu tuang. Hia chu lhagao thu ahi, hia chu lhagao pan lou uva leh, Bible jong hi. Dabun jutna pang thei chu lhagao pan louna popo chu. Hia chu tunin ka insung mite ho, Pakai thupeh chu ahin. Eden hona Pathen in thu apeh chu theiga naneh lou ding ahi ti e. Theiga aneh leh thi ahi, ka insung mite ho. Lhagao khanga hi thupeh einei u chu, athupeh hi Bible a um ahi. Tunia hi Bible chu, hiche thupeh chu, ineh uva leh ihin diu, ineh lou leh thi diu ahi. Eden hona thupeh chu, aneh a leh thi ding, aneh lou leh hing ding. Lhagao khanga thupeh, Bible ama thuhing chu, ineh uva leh ihin diu, ineh lou leh thi diu ahi. Hia chu Pakai thupeh jui dinga ikipeh lhah teng uleh, Pakai thupeh chu ihet teng uva, ama lenggam sunga chu ium teng uleh, o, thum ding leh thum lou ding, nang bol ding, Pathen bol ding hethei tave ta chu. Hiche chu ihet thei teng uleh, ama dei, ama toh ding chu ithum kha teng uleh Pathen in atoh ding. Hia chu kasei hi nasung uva chen a, nangho jong kei sunga nachen teng uleh, nagot chan thum un ti chu. Ama lenggam sunga ichen teng uleh, Pathen lungsung chu ihet uva. Amaho jong eiho leh eimaho lungsung ihet teng uleh, hichea kona chu thum ding, thum lou ding, Pathen toh ding, mihem toh ding kihe tave ta. Hiche ni dinga chu Pakai thupeh init diu ahi ti chu iseidoh u ahin. Hia chu Hezekiah lengpa jong chu, ama jong tahsan na nei tah tah chu. Hia chu Pakai lhacha Hezekiah lengpa jong tao chu. Atao a chu ama kisanpi chu ipi ham tileh, ni thum jou leh dam ding. Adam phat chena chu houin a che ding. Athumna, anina, kum 15 ahinkho kijop sao be ding. Alina chu Assyria kumpipa khut a kona Pathen in ahuhdoh ding ahi, ka insung mite ho. Lunggil tah a taona chu, adam sotna dinga tao hi chu. Adam sotna Pathen in kum 15 ajop bepi. Plus, abana, kumpipa khut a, sorry, Assyria kumpipa, galmite khut a kona huhdoh dinga Pathen in atep ahi chu. Hia chu tunia Hezekiah lengpa tao banga chu lunggil tah nang le kei jong inam pumpi uva itao teng le Pathen in inam u hi phatthei boh teitei ding ahi ti chu tahsan lal pou hite. Hia chu Hezekiah lengpa jong chu vetong u. Pakai, ni thum nia houin a kadam phot cheh nia kache jing ding chu melchihna khat kathum teitei kit chu la. Melchihna thum chu, ipi ti ipin melchihna kape ding ham atia, option ape kit chu la. Option ape chu ipi ham tile, nilim chu, hiche kalbi a nilim kisem, hettheina dinga kalbi kisem, nisa nansel teng le, phat hettheina dinga kisem chu, hiche nilim chu, amalanga 10 vei kachon ding ahi, anung langa 10 vei kachon ding ham ti chu. Ahivanga Hezekiah leng Hezekiah in, Pakai, anung langa 10 vei chon in ti chu. 10 vei nilim achon kiti chu, thil beilou pi ka insung mite ho. Vannoi leiset plan che dan akhel ahi chu. Nisa leiset kipei, leiset ni nisa vea chu leiset chu anung pei ding tina ahi chu. Mi khat tahsan kibulphuna dinga jong Pathen in athilsem ho, nisa lha jong aheitoh thei ahile. Nam acha a phondoh, acha a phondoh, hijat, mi hijat pi hi itao uva le Pathen in, inam pumpi uva dia melchihna chu koi ponte tia nagel u ham. Hiche tahsanna chu, hiche nilim nung hei thei pa chu, tunia hi itao, ama koma itao diu jeh a chu. Lungna chim tah a itao teng uva le, Pathen in inam u hi phatthei boh teitei ding ahi ti chu, isei u hintin, kichan chu kitilkhouna a isei u hintin, la na lhan vei, la sao hitin, vel sem louvin, la chu, aphon di. Sao hitin sa chai chai le, tao hitin ahung kiphong bangin, nam lamkai ho ding, haosa ho dingin, tao hitin, tao chaina chu keiman kahin sem ding tante. Achomcha, sugi hi tiro, bem. Ngailut tibukim lou, huhhingna camp, tukum 2025, adeh nikho te ho hi, Evangelist teni ngansena dungjuia kahin phon ding ahin, tuni tibukim lou ho, kikhop ni hita lhon a, amaho jousen loi pai ho, ahin hetsah diu, ahin tipna diu, deisah jal a kahin phon ding ahin, 17 to 18 November hi lhunkim hiding ahin, hapta sung hapta khat lhung kei hi camp um ding ahi. 20, 23 Sunday nikho a kichai ding ahi. Hijeh chun, lai tibukim lou ho kivaipoh in. Chulai muna taona hung khom ho jousen jong, i insung, i khosung veng sunga, tibukim lou um ho, in sei uva, in jol uva, hiche tibukim lou camp a hi pang dinga pan in lah khom diu. Hichu tepna kanei nei ve. Tepna le hetsahna kanei hi. Avelin, ngailut tibukim lou huhhingna camp 2025 hi lhunkim hi 17, 18 November hiding hin 23 chan hiding hin hichu hetsah thei din hetsah diuva, hetsahna le tepna kanei hi. Hello, hello. Natong in kon ute eiho Pathen chate. I Pakai nungjui in cheu hite natong in. Aman eipeh lunggim thah chu pan u hite. gamsung u sutheng tauvin, keiman kaum thei poi. Pakai, haosa khen. Nangma tahsan a, nangma ginchah Pakai. Nangma thupeh in cha Pakai. Haosa a gamsung sutheng ho jal in namin thengpi kathangvah Pakai. Haosa tamtah um nalai e, gamsung sutheng. O, muchi phalou tamtah katu uva Pakai, hiche muchi phalou hi. Kagamsung u vaihom a Pakai ka Pathen. Hiche muchi phalou kitu a kona hi Pakai, khamna thei. Kham thei in kanamsung uva khangdong khangthah tamtah phuhlhu gam hi. Hiche hi Pathen, yo, imacha kanei poi. Nangma hung kipan tan Pa, kagamsung. Nachenna thei dingin nangma tan Pakai, kagamsung neisuhthipeh tauvin, nangma kahin kou uve Pakai ka Pathen. Thil le Pa. Nam sepai thisan phal, gam le nam a dinga thisan phal nam a hung kipedoh Pakai, nam sepai phatah tah neipeh jal un namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Kolgam hin Bangladesh in India gamsunga nam sepai ho hahsatna gentheina tamtah toh diu katahsan e Pakai. Nangin nangailutna nakankhom a Pakai, khatvei kom le nangin him le thal neipeh ho, nam venbitna dinga neipeh ho jong Pakai, keiho kivennan kamang ji tapouvin, keiho le keiho Pakai chu khut kilou ben hinkho kakila toh ji uve Pakai. Soi, hiche ho dingin nangin nadei poi Pakai, tuni hin athah ben kanam sepai ho chunga nangin nangailutna nahin bolha ding nakoma kahin kou uve Pa. Tuni Pakai ka Pathen, tuni hin kagamsung u hin vetemin Pathen. Kanam lamkai ho jong Pakai alung adong gam tai Pa tuni. Hiche nam hi Pakai nangin natun lou ahile kitung lou ding. Kanam lamkai ho lungthim sunga thu seiyin Pathen. Solomon chihna napeh bangin nam lamkai ho lungthim sunga chihna khumpi nakop tauve Pakai. Amaho mimal dei bang hilou va Pakai, nangma dei joh hi nam kong atol theina diuvin Pathen, lhagao a chihna napeh ding nakoma kahin taopeh uve Pakai. Nangma khat nahi banga keiho jouse jong khat kahi diu nangin nadeisah. Nam lamkai ho lungsunga Pakai nangin nakhumpi a, o, kingailu tah a natoh khom uva kitoh toh ding a natoh khom uva Pakai, nangma chu Pakai, He Pa, thulhahna nei theina diuvin alunggel ngaito ho dingin naheitohpi ding nakoma kataopeh uvin ahi. Mailam a hitobang nam thilhin eilhun dan diu ham kahepoi. Nangman vang namu soh kei. Nangin kachan diu jong nangin nagontohsa ahitai Pakai. Hiche jouse ga kasodoh thei uva kamu thei teina diuvin kanam u hi Pakai, haosa ho hi, nam lamkai, nam sepai ho athah nangin phattheina boh dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Phat ho damsel a neicheisah u kakipah uvin, kakikhen nung teng jongle khat cheh a neiumpi kit uva jing nikho le Pakai chulai muna lhagao meitih kong dingin nangman neikhom khom kit diuva phat ho dam a neicheisah ho kipa thu kahin sei uva. Ijat na chu hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen.